Reit, dyma ni nôl i'r ail sesiwn PowerPoint. Gobeithio erbyn hyn bod chi wedi cael amser i chwarae gwmpas a datblygu hyder hefo PowerPoint, hefo'r elfennau cychwynnol hynny. Rwan, da ni'n mynd yn blaenau i edrych ar bethau dipyn bach fwy ffansi fel petai mi ddechrau wneud y cyflwyniad yn fwy diddorol. Y peth cyntaf dwi am ddangos ydy sut i roi cefndir ar cyflwyniad. Proses eitha syml, a beth ydych chi angen wneud ydy angen clicio y llygoden, y botwm dde, unwaith ar y sgrin, ar y cefndir mewn ffordd, a gewch chi'r ddewislen yma. Dych chi'n dewis format background. Dwi'n gweithio ar fersiwn chydig fwy diweddar allan na be mae rhai pobl di arfer, felly fydd o'n edrych yn wahanol. Mae gennych chi, mewn gwirionedd, yr un egwyddor gennym ni, gewch chi ddewis cefndir solat, sef un lliw fel yna, sy'n neud o'n un lliw pendant, fel yna. Gewch chi ddewis gradient, wedyn mae gennych chi raddiant lliwiau mewn gwirionedd. So, nhw'n ni ddewis steil, nhw'n ni gael un llinell fel yna. Wedyn lliw un ydy'r coch fel yna. Nhw'n ni ddewis lliw arall, nhw'n ni roi gwyrdd yna, fel yna. Nhw'n ni roi pyn o biws, fel yna. Felly mae fyny chi. Da chi gallu apply, just i roi y gosodiadau i'r sleid da chi'n gweithio yno fo, neu apply to all, sy'n golygu wneith yr holl slides yn y cyflwyniad. Dyn, os dwi'n clicio apply to all, sylwch bod hwn y fy merwan hefyd yn newid i'r un lliw. Felly dyna ni'n cefndir. Peth nesaf dwi isio ydy bod y cyflwyniad yn cael ei animeiddio, fel bod ni'n gallu gyflwyno fo chydig yn fwy diddorol. Felly, be dwi'n neud yn fan hyn mwyn animeiddio y cyflwyniad ydy dwi'n clicio ar yr elfen dwi eisiau animeiddio. Dwi wedi dewis hwn yn yma. Felly, mewn ffordd, yr un egwyddor clicio i dewis y gyd, fel yna. A dwi'n clicio ar animation yn fan hyn. A wedyn, da chi'n gweld, mae yna wahanol ddewisiadau. Dwi'n cael entrance effect, ffordd mae'n dod mewn, emphasis effects, os da ni eisiau pwysleisio rhywbeth, a wedyn effaith i'r darn yna adael y cyflwyniad. Felly, be dwi'n mynd i ddeud, swn i'n licio hwn hedfan i mewn, so mi'n ei glicio fly in, dyna ni. Mae hynna'n digwydd yn fanna. A os dwi ddim yn dewis yn wahanol, mae o'n ar y clic, ar glic y llgoden, mae o'n digwydd. A hynna di'r hawsa i ddeud y gwir. Wedyn, ella nawn ni gael fo droelli hefyd, just bydd yn fwy ffansi. A wedyn dwi isio i hwn, wedyn, croeso i Gymru. Dwi isio i hwnna. Nod i mewn fel yna. A wedyn, nawn ni glicio ar y ddau goch. Da ni dal yr animation. Geith i ddod mewn beth o olwyn fel yna. A dwi eisiau ddau goch yna adael hefyd, so geith i hedfan allan. A wedyn gawn ni hidden, dod mewn strips fel yna. Ac yr effaith ola, animation, geith hwnna ddod mewn blinds fel yna. Okay. Felly, dwi wedi animeiddio hwnna yn sydyn iawn, ond yr un ydy'r egwyddor mewn ffordd. Da chi'n clicio ar animations fel yna, a wedyn da chi'n dewis. Be da ni am wneud rwan? Gawn ni chwarae y cyflwyniad. So dwi'n mynd i glicio'r slideshow, a dwi'n mynd i roi from current slide. A os dwi'n clicio ar y llgodan, bob tro dwi'n clicio, mae fe effaith i
yn cael ei weithredu. Clicio gormod. Wps. Fel yna. Dyna ni'r fanner. Wedyn. Dyna ni. Mae'r cyflwyniad wedi ei animeiddio yn fan yna.